Masana abwino alero la Mulungu, ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali. Kumapoyamba na mitu yake. Msonkhano wa nambala 7 wa mabungwe a African Union ndi European Union, umene pa Chingerezi akutcha AU-EU Summit, uyamba mawa mu mzinda wa Luanda mdziko la Angola. Makolo awalangiza kuti adzionetsetsa momwe ana awo akugwiritsira ntchito makina a intaneti pa lamya zawo zam'manja pofuna kupewa nkhanza za pa intaneti. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets ili ndi mwayi wobwerera pamwamba mu ligi ya TNM pamene masanawa ikumane ndi Civil Service United pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Munkhani yathu yoyamba, msonkhano wa nambala 7 wa mabungwe a African Union ndi European Union, umene pa Chingerezi akutcha AU-EU Summit, uyamba mawa mu mzinda wa Luanda mdziko la Angola. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah ndiyemwe akuyimirira dziko lino ku msonkhanowu. Simeon Boyce wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pofika ku hotela yomwe akupumira, wachiwiri kwa president wa dziko linoyu analandiridwa ndi nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, Dr. George Chaponda, mlembi wamkulu ku ndunawu Dr. Blight Moland, kazembe wa dziko la Malawi ku Angola mayi Margaret Kamoto, mwa ena. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watuma wachiwiri wake Justice Dr. Jane Ansah kuti atsogolere nthumwi za dziko la Malawi ku msonkhanowu omwe ndi wa masiku atatu ndipo uchitika mu mzinda wa Luanda omwe ndi likulu la dziko la Angola kuyambira mawa pa 24 mpaka pa 26 Novemba chaka chino. Msonkhanowu dziko la Malawi lichita zokambirana ndi akazembe a maiko osiyanasiyana ku magawo a ntchito zachitukuko monga zamalonda, zamigodi, zamphamvu komanso zomangamanga. Kuchokera ku Luanda mdziko la Angola, ndine Simeon Boyce. Akuluakulu a boma a maiko a mu Africa komanso a bungwe la European Union akhala akukumana ndi kukambirana mavuto amene akukhudza chigawo cha Africa. Nayonso Simeon Boyce ni nkhani. Ndi kuno ku Luanda komwe ndi kulikulu kwa dziko la Angola, komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah AC retired pamodzi ndi nthumwi zina zochokera ku Malawi akhale ndi msonkhano ndi atsogoleri a mabungwe a AU komanso EU. Zokonzekera za msonkhanowu zili mchimake kumalo komwe kuchitikire msonkhano kotchedwa Presidential Protocol Hall. Msonkhano umenewu ndiofunikira kwambiri chifukwa nthumwi zikhala zikuwunikira zomwe zakwanisa kuchita makamaka kudzera mu ndondomeko yotchedwa 2030 Joint Vision yomwe anayigwirizana ku msonkhano wina ngati omwewu omwe unachitikira ku Brussels mdziko la Belgium mchaka cha 2022. Magawo ena ofunikira kwambiri omwe akambirane ku msonkhano umenewu ndiokhudza anthu amene amachoka dziko lina kupita kukakhala dziko lina, zamtendere, kuthana ndi mavuto azanyengo, kuonetsetsa kuti maiko akukhala ndi chakudya chokwanira ndi zina zambiri. Komanso dziko la Malawi kudzera mwa wachiwiri wake Dr. Jane Ansah akhala ndi mwayi okambirana ndi maiko ena kuphatikizapo dziko la Angola kumwe kuno kumachokera mafuta a galimoto, za mavuto osiyanasiyana omwe dziko la Malawi likumana nawo monga kusowa kwa mafuta a galimoto, kusowa kwa ndalama zakunja, kusowa kwa mankhwala ndi zina zofunikira. Akhala kupeza mwayi okambirana ndi maikowa kuti athe kupeza thandizo. Mgwirizano wa mabungwe a EU ndi AU ndiofunikira kwambiri pofuna kukweza chitukuko cha mabungwe awiriwa. Tili ndi chiyembekezo kuti msonkhano umenewu sungokhala msonkhano wamba, koma chikhala chiyambi chakubweretsa kusintha pakati pa anthu okhala mabungwe awiriwa. Kuchokera kuno ku Luanda ku Angola, dzina langa ndine Simeon Boyce. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana watsimikizira anthu a maboma a Chikwawa ndi Nsanje kuti boma likwaniritsa malonjezo amene linapereka kwa anthuwa. A Chihana amayankhula izi pamapeto pa msonkhano wothokoza anthu amene zipani za DPP ndi AFORD zinachititsa pa sitolo za mchalo m'boma la Chikwawa. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Anthu opitilira 280,000 ochokera maboma achikwawa ndi Nsanje ndi omwe anasankha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa chisankho cha pa 16 Septemba. Chikhulupiriro komanso kulimba mtima komwe anthuwa anasonyeza kwa mtsogoleriyu ndi zomwe zachititsa kuti wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana atsogolere otsatira zipani za DPP ndi AFORD kufika kuno kunchalo Chikwawa ndi kudzathokoza kunena kuti zikomo. Choyamba ndikuthokoza chifukwa cha mmene anthu anativotera kuno. Mudziwa kuti kuno anthu ambiri anavotera Professor Arthur Peter Mutharika, the Blue Alliance, DPP ndi AFORD. So ndinabwera kuno kudzajoyina azinzanga, Minister of Finance komanso timu yonse ya DPP ndi AFORD kuti tidzathokozere limodzi anthu. Poyankhula kwa anthuwa, achihana anati pamene boma likuyesetsa kuthana ndi mavuto achakudya, mafuta agalimoto, kusowa kwa ndalama zakunja komanso fetereza, motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, boma lionetsetsa kuti likwaniritse zitukuko zomwe linalonjeza kwa anthu akuchigwa cha mtsinje wa Shire. Zitukukozi ndi monga misewu ya Dyeratu Chapananga ndi Thabwa Fatima. Pakali pano boma lagula chimanga kuchoka ku Zambia, komanso pagulidwa chimanga cha local chomwe chimangacho chithandize kuti pokwana January, February, March anthu asafe ndi njala. Masomphenya amene ndi a Professor Arthur Peter Mutharika kuti kutsogoloku kuno kulowa Shire, chifukwa amakapangisa congestion ku Queens, afunika akhale chipatala chawo cha modern chomwe chikhoza kumathandiza, chifukwa ma distance amapangisa anthu kuti ambiri afere mnjira. Ndipo mawu ake, mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chakumwera a Joseph Mwanamvekha anati boma likuchita chotheka pofuna kuthana ndi mavuto ankhaninkhani omwe linawapeza posatira kusakaza chuma komwe kudachitika mu ulamuliro wapitawu. Anthu ovala makaka azipani za DPP ndi AFORD komanso ena ongokonda ulamuliro wa President Profesa Arthur Peter Mutharika anakhamukira ku msonkhanowu kusonyeza chikhulupiriro mwa utsogoleri wa masomphenya wa President Profesa Arthur Peter Mutharika. Chisomo Break, MBC, Chikwawa. Nthawi yakwana tsopano kuti bungwe loona zamphamvu la MERA lidzigwira ntchito mopanda kuwuzidwa zochita pofuna kuonetsetsa kuti mafuta agalimoto komanso magetsi adzipezeka mosavuta. Mlembi mu unduna wa zachilengedwe za magetsi ndi migodi, Engineer Emmanuel Matapa, wanena izi potsekera ntchito yokweza ntchito za magetsi imene EU ndi MERA amagwirira limodzi. Zambiri mulipoti ili. Ainjiniya Matapa atsindika kudzipereka kwa boma kuti mafuta agalimoto adzipezeka mosavuta. Apa apempha kuti zomwe MERA yaphunzira kudzera mu ntchito yomwe amagwira ndi bungwe la EU adzigwiritse ntchito mokomera Amalawi. Bomwe tikuaphunzitsira chonchi, momwe ayo akubweretsa chithandizo chonchi, ndikuwathandiza kuti kutsogoloko azindikire kuti ndi bungwe lokhala palokha, linakhazikitsidwa pa zifukwa kuti ithandize Amalawi. Ndipo wofalitsa nkhani ku bungwe la MERA a Fitina Khonje ati ndizokondweretsa kuti boma ladzipereka kuti bungweli lizipanga ziganizo palokha. Pa za ntchito yomwe amagwira ndi EU, ati apindula poti awonjezera ukadaulo wamene amagwirira ntchito. Iwo ati izi ndi monga kuti azitha kuyankhulana ndi ochita nawo ntchito zamalonda mowirikiza komanso azichita ziganizo zawo paokha. Takhala ndi chikhumbochikhumbo chimenecho ndipo tinayambapo ndithu, koma chomwe chachitika ndi project ndiyoti yawonjezera kuti pasamphamvu kuti panopa panakhazikitsidwanso ndondomeko kapena tinene kuti communications toolkit imene ikuyimika kwambiri ponena kuti tisangolumikizana ndi anthu kapena makampani kongowaponyera mwina zikalata, komanso tizikhala ndi nthawi yayitali yoyankhula nawo anthuwo, yokhala ndi mikumano ndi anthuwo kuti zinthu zathuzo zizimveka bwino, komanso kuti tizitha kutenganso ziganizo kuchokera kwa anthu ndi kwa makampani. Yemwe amatsogolera ntchito ya MERA ndi bungwe la EU a Antonio Casina ati mwasina ntchitoyi yalimbikitsa ubale, kuthandiza MERA kuti izichita zinthu poyera komanso kugwira mwaukadaulo mokomera Amalawi. Ntchitoyi yomwe yatha tsopano inayamba mu Meyi chaka cha 2023. Mu ntchito yogwira ntchito ku MERA ndi ena amakhala ndi mwayi wopita kukaphunzira zomwe mayiko monga Italy komanso Slovakia akuchita pokweza ntchito za magetsi ndi mafuta. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Boma lachenjeza kuti limanga aliyense yemwe apezeke akuphwanya ufulu ndi kuchitira nkhanza ana aulumali mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna mu nduna oona zachisamaliro cha anthu a Martha Mzomera Ngwira anena izi mdera la Subtraditional Authority Mkwenembera ku Lilongwe pamwambo umene bungwe la Fund for Nations limapereka thandizo la chipatala kwa anthu amderali pamenenso amaonekana ngati ali ndi zizindikiro za ulumali uliwonse ndi kuwapatsa thandizo. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Mwazina pa chipatala choyenderachi bungweli linapereka uthenga okhudza maulumali osiyanasiyana komanso kupereka thandizo la chipatala lamaso, makutu, mafizo, kuwunika makulidwe a ana komanso ngati ali ndi maulumali. Mawu ake pamwambowu wachiwiri kwa nduna yoona zachisamaliro cha anthu a Martha Mzomera Ngwira ati boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti ana omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana akulandira thandizo loyenera. Iwo apempha mafumu ndi adindo am'madera kuti agwirane manja pothandizira kuthana ndi nkhanza zomwe ana amaulumali osiyanasiyana amakumana nazo. Ndachenjeza kuti wina aliyense amene kapena makolo kapena amene amakhala ndi ana akhale ndi mtima woti azachita chipongwe kapena nkhanza ana aulumali amenewo lamulo lizagwira ntchito, chifukwa si choyenera kuti azapanga nkhanza ana aulumali. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Fund for Nations lomwe linachititsa chipatalachi a Conex Kafera ati kutalikirana ndi zipatala ndi vuto lalikulu lomwe likuchititsa kuti anthu akumudzi asamafikirike ndi thandizo la chipatala. Iyo ati cholinga chawo ndikuonetsetsa kuti akufikira akuluakulu ndi anawa ndi thandizoli kuti athe kusintha umoyo wawo ndi kuteteza ufulu wawo. Ambiri amene abwera kunoko ndoti sakudziwa china chilichonse chokhudzana ndi kuti mwana wako ena alandidwe thandizo la mankhwala kapena thandizo la chipatala ndi malingana ndi vuto lake. Ndiye titaona kuti kuli dera ngati limene tinati tibwere kunoko tidzafotokozera anthu zokhudzana ndi ulumali komanso tidzapereke thandizo limene lolo chifukwa kunoko kuti akapeze chipatala ndi kutali. Ndiye samakwanitsa kuwatenga anthu aja kupita nawo kuchipatala kuti akathandizike. Ndiye ife tinaona kuti ndi kwanzeru kuti tiabweretse kunoko chipatalacho kuti athandizike. Phungu wa derali a Kelvin Mphande wayamikira bungweli chifukwa cha thandizoli. Amphande alonjeza kuti amanga chipatala ku derali kuti achepetse mavutowa. Thandizo lilapindula anthu akudera kwambiri chifukwa kuti anthu ambiri amangokhala mwina ulumali sakuudziwa kapena ulumali wawo angapita nawo kuti so kubwera kwawo kwatithandizirabe kwambiri. Kuno kudera kwathu anthu ambiri kuti akafikire kuchipatala nkutali, ndiye kuti ine ngati phungu wa dera lino programu yanga ndoti tamangire chipatala chachikulu kuti pakhale mapulogalamu osiyanasiyana kuti anthu azithandizikira pafupi. Anthu akuderali akuti amayenda mtunda wautali kuti apeze thandizo la chipatala kwa Kabudula kapena kuchitedze. Bungwe la Fund for Nations linayamba ntchito zake mdziko muno mchaka cha 2015 ndipo likugwira ntchito m'maboma a Mzimba, Dowa komanso Lilongwe mwa ena. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyentonenso mitu yake. Msonkhano wa nambala 7 wa mabungwe a African Union ndi European Union umene pa Chingerezi akutcha AU-EU Summit uyamba mawa mu mzinda wa Luanda mdziko la Angola. Makolo awalangiza kuti adzionetsetsa momwe ana awo akugwiritsira ntchito makina a intaneti pa lamya zawo zam'manja pofuna kupewa nkhanza za pa intaneti. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets ili ndi mwayi wobwerera pamwamba mu ligi ya TNM pamene masanawa ikumane ndi Civil Service United pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Popitiriza nkhanizi, makolo awalangiza kuti adzionetsetsa momwe ana awo akugwiritsira ntchito makina a intaneti pa lamya zawo zam'manja pofuna kupewa nkhanza zimene zimachitika pa makina a intaneti. Mkulu wa nthambi ya Computer Emergency Response Team CERT yomwe ili pansi pa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA, a Christopher Banda watsindika kuti nkhanza zimene ana ambiri akukumana nazo kamba ka makina a intaneti ati zikusokoneza miyoyo ndi maphunziro awo. Meklina Chirwa walemba ripoti ili. Nkhanza zomwe zikuchitika kwa ana kamba ka makina a intaneti ndi vuto lalikulu kuno ku Malawi. Christopher Banda, mkulu wa nthambi ya CERT pansi pa bungwe la MACRA, wati kuyankhula mawu achipongwe, kunyoza, kutumiza zithunzi zolaula ndi ena mwa mavuto omwe achuluka kwambiri. Ndi vuto lalikulu kwambiri lona kuti tilukunikire bwino, kutengera kumbali zonse, kuyambira pa ngati makolo kufikanso kumbali ya ku sukulu kumene ana amaphunzira, andiso mwina ngati dziko, komanso kuti tione kuti tingagwire bwanji ntchito ndi mabungwe momuno Malawi komanso ndi mabungwe akunja. Island Mtambo ndi mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa sukulu ya Katolika ya atsikana ya Marymount, ndipo anati ana amasiku ano akuonera zinthu zina zodutsa msinkhu wawo zomwe zikusokoneza maphunziro awo. Madandaulo amene timalandira kwambiri, mmene ndafotokozera, ndi amene oti ana amaonerera zinthu zomwe sizi za saizi yawo, msinkhu wawo, mmene akuonekera ndi zimene amaona ndi zosiyana kwambiri. Sam Hobi Tembo, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za maphunziro mchigawo chakumpoto, anati undunawu uli ndi ndondomeko yoteteza ana ku nkhanza za mtunduwu. Tili ndi policy imene imanena kuti ana a sukulu asapezeke ndi foni akakhala ku sukulu, especially amene ali boarding school. Ndiye akakhala kuti anawo akuphwanya lamulolo, amapezeka kuti amapasidwa chilango, koma amauzidwa imakhala ngati lamulo. Akamabwera ku sukulu kuti amaphunzitsidwa kuti kunoko ngati mwabwera kuzapanga sukulu, iwe sukuyenera kukhala ndi foni. Kafukufuku wa mchaka cha 2019 yemwe mabungwe a MACRA ndi National Statistical Office anachita anapeza kuti ana a zaka zapakati pa 9 ndi 17 amasokonezeka akaona zinthu zina pa intaneti, ndipo ana 53 pa 100 aliwonse anaonerako zinthu zolaula. Mekrina Chilwa, MBC, Mzuzu. Unduna za maphunziro, sayansi komanso luso la makono wapempha amene amaliza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, LUANAR, kuti akagwiritse ntchito ukadaulo komanso luso la makono popeza mayankho amavuto amene dziko lino likukumana nawo. Mlembi mu undunawo, a Ken Ndala, anena izi pamene amapereka masatifiketi kwa ophunzira amene amaliza maphunziro awo pa sukuluyi. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Mhango. Poyankhula pamwambo opereka masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo, mlembi wamkulu mu unduna za maphunziro, a Ken Ndala, ati kumaliza maphunziro kwa anthu oposa 1000 kuthandizira pa chitukuko cha dziko komanso kukweza chiwerengero cha anthu ogwira ntchito mdziko muno. Andala kenako anapempha omwe amaliza maphunzirowa kuti akagwiritse ntchito ukadaulo komanso luso la makono lomwe apeza pofuna kuthana ndi ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Mawalimbikitsa kuti mmene mwaphunzira chonchi asangoyang'ana pepala lokha kuti tatenga certificate, ayi, koma ayang'ane kuti kodi ndi mavuto anji amene angathe kuthandiza iwo. So timalimbikitsa kuti apite kunja kumene akagwira ntchito, komano ndi cholinga choti apite akathandize mavuto amene tikukumana nawo. M'mawu ake, wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya LUANAR, Profesa Emmanuel Kaunda, apempha omwe amaliza maphunzirowa kuti akaonjezere luso lomwe apeza pofuna kupeza mwayi osiyanasiyana omwe ungathandizire kutukula miyoyo yawo kusiyana ndi kudalira kuti alembedwe ntchito. Dziko likusintha, iwonso akusintha, chilichonse chikusintha. Amene akhale successful kapena wotukuka ndi yekhayekhayo amene nayenso azisintha malingana ndi nyengo. Ndiye ana ambiri manja makhali lende, iwo ngati aphunzira agriculture, usaziwa zoti zakumunda zimayenda bwanji, sakhala kuti apite kumene kuli mvula akati one kuti zikuchitika chani, angofuna zinthu zingoyenda choncho. Ndifuna kuwalimbikitsa kuti iyayi, digiri nkuyamba chabe. Mmodzi mwa ophunzira yemwe wamaliza maphunziro a luso la makono, Chimwemwe Mwatara, wati akagwiritsa ntchito luso lomwe wapeza pa maphunziro ake popanga mbewu zamakono zomwe ndi zopirira kuchilala ndi cholinga chofuna kuthandizira pa ntchito yothana ndi njala mdziko muno. Kugwiritsa ntchito upangiri umene ndaphunzirawo, tikoza kukapangisa kuti even kupanga manipulate imene tili ngati kusintha mbewu zija, kuzipangisa kuti even Kajini kena kake kaupangira amene timati kajini, kukatenga kuchokera mu mbewu zina zake zimene zimapirira kuchilala, kuyikisa mbewu zimene sizingapirire kuchilala, kugwisa ntchito njira imeneyo. Ndikudziwa kuti Malawi pano pamene alili, tikuzopangisa kuti tizikolola zakudya zochuluka kwambiri. Ophunzira okwana 1483 ndi omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya Luanar m'magawo amaphunziro osiyanasiyana, ndipo mwa ophunzirawa, ophunzira 554 ndi asungwana. Madalitso Muhango, MBC, Lilongwe. Bungwe limene limayang'anira sukulu zimene sizaboma la ESAMA lapempha sukuluzi kuti zidzilemba aphunzitsi amene ali ndi mapepala owayenereza kuphunzitsa. Mkulu wa bungweli, a Wycliffe Chimwendo, anena izi pa msonkhano umene bungweli linachititsa ndi akuluakulu a sukulu zimene sizaboma kumwera chakummawa, South West Education Division, SEWED mchingerezi, mu mzinda wa Blantyre. Iwo ati ndikofunika kuti sukuluzi zidzilemba aphunzitsi otsulidwa bwino ndipo oyambira ndi mapepala a diploma. Achimwendo awuzanso eni sukuluzi kuti alimbikitse aphunzitsi amene ali ndi satifiketi chabe kuti abwererenso ku sukulu ndipo aonetsetse kuti akuwapatsanso malipiro abwino. Udindo wathu sungopanga business komanso kuthandizira boma kuphunzitsa nzika za mdziko lino. Ndiye timafotokozera, timakhala ndi nthawi imene timapita kuboma kukafunsa komanso kulandira information imene boma likufuna kuti ife tipititse kwa masukulu athu. Ndiye tikalandira information imeneja, timayitanitsa misonkhano ngati imeneyi ndikuwafotokozera. Kusalipira bwino kwa masukulu ena kumapangisa aziphunzitsi kusakhazikika, komanso ena amafuna kumene msipu wabiriwira. Ndiye ndimalimbikitsa masukulu athu kuti atiyeni tikonze malipiro abwino kuti aziphunzitsi athu asamatichokere, chifukwa ngati sitikonza malipiro abwino, vuto limene silidzatha iya, lizikhalapobe. Ndiye timawuza njira zosiyanasiyana zimene angamachitire kuna kuti azitha kusungabe aziphunzitsi nthawi yayitali, chifukwa zimathandiza kuti maphunziro apamwamba apite patsogolo ngati aziphunzitsi sakuchokachoka m'masukulu mwathu. Mmodzi mwa eni sukuluzi amene anali nawo pa msonkhanowu ndi a Benjamin Kachikho. Zinthu zambiri zimene zikusintha monga za TCM, za DICWAS, komanso ndi ndondomeko za maphunziro zatsopano zimene zabwera, zimene monga ana samakhalanso ku primary zaka 8 ngati kale, zasintha, ana zikhala chaka chimodzi ku sukulu za mnera mpoyamba, zaka 6 primary, kenako zaka 6 zina ku secondary yophatikiza ndi high school. Zimenezo zoti mmene aboma akuzibweretsa, zikufunikanso kuti ife amene timayendetsa ma private school tiziziziwa, tizichita monga ndondomeko ya boma akhazikitsira. Dziko lathu takhala mwina usalira mbuyo pang'ono. Ife maiko anzathu akunja mbuyo monsemo adali atasintha kale, amagwiritsa zimenezi. Ndikukhulupirira kuti kubwera ndondomeko imeneyi ipereka mpata kuti ana aziphunzira maluso oyenerera, azikhala ndi nthawi ambiri ku secondary komanso mophunzira maluso oyenerera. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets ili ndi mwayi obwerera pamwamba mu ligi yayikulu ya mpira wa miyendo ya TNM pamene masanawa ikumane ndi Civil Service United pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Bullets ndi yachiwiri mu ligiyi ndi mapointi 50 pambuyo pa Mighty Wanderers imene ikutsogolera ndi mapointi 52 italepherana ndi Silver Strikers dzulo pogoletsana zigoli 2-1. Bullets inagonja ndi Civo mchigawo choyamba cha ligi mu mwezi wa Julayi mu mzinda wa Lilongwe. Masewero ena atatu amene achitike lero akhudza matimu anayi amene ali pa chiopsezo chotuluka mu ligiyi. Mzuzu City Hammers ikumana ndi Mafco, pamene Moyale Barracks iyendera Blue Eagles. Songwe United, yomwe yatuluka kale mu ligi, isewera ndi Dedza Dynamos imene ili pa nambala yachitatu kuchokera pansi. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu. Tisanasiyane, nayinso mitu yake. Msonkhano wa nambala 7 wa mabungwe a African Union ndi European Union, umene pa Chingerezi akutcha AU-EU Summit, uyamba mawa mu mzinda wa Luanda mdziko la Angola. Makolo awalangiza kuti adzionetsetsa momwe ana awo akugwiritsira ntchito makina a intaneti pa lamya zawo zam'manja pofuna kupewa nkhanza za pa intaneti. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets ili ndi mwayi wobwerera pamwamba mu ligi ya TNM pamene masanawa ikumane ndi Civil Service United pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana, mwakoma nonse. Pezani chisangalalo cha banja lanu lonse ndi Azam TV. Masewera,